messe en mer, au départ pour Terre-Neuve. C'était un de ces jours qu'autrefois le Seigneur se réservait pour lui. Un jour du labeur, l'homme interrompt le cours, se rend au temple y prie. Pas loin du matin, j'allais de compagnie à nos marins bretons dire un salut d'adieu. Et les recommander à la garde de Dieu, sur ces flots si nouveaux, loin de la patrie, à des dangers sans nombre, ils exposent leur vie. Le temps favorisait un voyage sur l'eau. La brise se taisait, le soleil le plus beau scintillait sur la vague, et quatre bras agiles, saisissant l'aviron, bientôt de plusieurs milles, nous eurent séparés du port qui semble la fuir. De beaux vaisseaux à l'ancre et tout prêts à partir nous attendaient avant de déployer leurs voiles. Nous y montons joyeux, déjà de larges toiles s'appuyaient au banc, attendons que l'autel pour l'immolation du Fils de l'Éternel. Soudain, 50 mains à l'envie s'empressèrent. Blanche nappe, bouquets, festons se déployèrent, et tout un temple enfin, sanctuaire flottant, s'improvisa sur l'onde au Dieu du firmament. Tout est prêt. Voilà que le célébrant s'avance, encercle à deux genoux la pieuse assistance, entonne l'éléson. Seigneur, ayez pitié. Énergique clameur, chant aux vagues jetées, oh combien j'ai trouvé dans ta courte formule de touchants sentiments. Et comme à l'incrédule, tu réponds noblement, en accent plein de foi. En deux mots, tu traduis tout le naïf effroi du matelot chrétien se confiant à l'onde, et partant sur le flot pour parcourir le monde, commentons-le ce cri. Prenez pitié, Seigneur. Commandez que jamais la tempête en fureur ne nous jette aux écueils, dans la maison flottante. Aux voyageurs sur l'eau, nous fixons notre tente. Détournez ce malheur, Dieu bon Dieu du ciel, et sur nos durs travaux versez un peu de miel. Voyez, nous quittons tout, parents, amis, patrie. À la merci des flots, nous livrons notre vie. Ah, si sur nous, grand Dieu, ne veille votre main, ce jour même pour nous sera sans lendemain. Les gouffres sont creusés, les écueils attendent, si vos anges sur nous veillants ne nous défendent. Si vous ne dites pas à la mer, calme-toi, au vent ne souffle plus, bientôt glacé d'effroi, par les flots soulevés de la mer écumante, nous flotterons au gré de l'affreuse tourmente. Oui, prenez pitié, Seigneur, 3 fois pitié du pauvre matelot sur mer aux flots livrés. Mesuré pour sa voile un vent toujours prospère, et qu'il revienne au toit de son pauvre vieux père. Dira-t-on que je prête aux matelots bretons ce qu'ils ne pensent pas, que nous leur supposons, pour prier leur bon Dieu, une docte manière, aux hommes de leur rang nullement familière? En parole, il est vrai, d'accord, ils ne sont pas des hommes à la phrase arrondie au compas, mais un cœur tout chrétien de leur rude nature tire des sentiments de la foi la plus pure. Et je ne doute pas qu'au moment solennel, où le maître du monde apparaît sur l'autel, dans leur naïve foi, ils n'en sachent produire de semblables à ceux que je viens de décrire. N'aurait-il rien compris? Le chant seul sur la mer fait qui sait réfléchir profondément penser, vibrant dans le cordage et rasant des abîmes, ou peut dans un clin d'œil, jusqu'aux plus hautes cimes, le mât même descendre et l'hymne commencer, finir pour les chanteurs dans leur éternité. Ah, que ce grand spectacle offre une ample matière pour que du cœur s'élève une ardente prière. Ce n'est pas tout encore, et sur bien d'autres points, il est plein d'intérêt d'observer ces marins. Ceux-ci de l'ignorant tiennent en main le livre, la couronne au grain noir, ceux-là sur l'autre livre qui surmonte l'autel,
sur le saint crucifix, porte avec amour des regards attendris. Puis pense au départ, puis en terre étrangère, se transporte d'avance, ou bien de l'onde amère, conjure par des vœux les trop nombreux périls. Et le clocher natal, la chaumière, où sont-ils? Là, tout près. Ces doux lieux qu'ils quittent l'œil humide, les verront-ils encore? Car l'élément liquide, de tant d'autres sans nom, a détruit tout l'espoir. Seront-ils plus heureux? Dieu le sait. Mais le soir, sais-tu, toi, notonnier, si tu verras l'aurore? Le soleil aurait lui, pourrais-tu dire encore, je vivrai jusqu'au soir. Ces pensées saisissant, voilà le cœur à nu des matelots partants. Et quand on les a vus, attendrissantes scènes, qu'on peut traduire ainsi, on le comprend sans peine, des souvenirs du cœur ne s'effacent jamais. Et que d'autres détails ici j'ajouterais, si je disais le vent sifflant dans le cordage, de la mer sous les pieds l'incessant clapotage, au-dessus la voilure, à grand bruit répondant. Enfin ne taisons pas l'équilibre savant du navire qu'on sent et monter et descendre, sans fin se balançant, et pour qui sait comprendre, emblème de la vie, ou si peu de repos. La barque à l'homme même, et nos ans sont les flots. La barque hors du port ne sait vers quel rivage la feront aborder les vents et les orages. De notre vie aussi savons-nous l'avenir? Quels en seront les flots? Comme elle doit finir. Ah, ouais, qu'à méditer ici le champ est vaste, et la vie et la mort s'y touchent. Quel contraste! Ces marins vivent, oui, mais regardons près d'eux. L'abîme est tout ouvert, le tronc d'un chêne creux, les fait seuls surnager. Et si vient la tempête, chacun d'eux aussitôt va payer de sa tête. Il semble en vérité que la vie et la mort montent sur le vaisseau pour voyager à bord. Certes, le matelot qui, sur cette pensée, prend la mer, de grands flots déjà toutes gonflés, peut bien, et même doit être grave et pieux, lui qui court sur la mer des dangers si sérieux. Mais sans doute il écarte, montrant sur son navire, presque comme un remords, ce que je viens de dire. Car si l'on y pensait, il faudrait s'étonner qu'on veuille être marin, qu'on aille s'embarquer.